To support the People's Democratic Party governorship and deputy governorship candidates, Asfen Ighodalo and Osadion Ogie Esquire, Eroba Old Boys Vanguard join body with Heritage Mission Clinic don organize one free medical outreach wey shele for the PDP Ward 4 Secretariat of Ikpoba Okha Local Government Area of Edo State. Our tori person Oluwatitomisi Julius wey tanda for the event report say the outreach feature different ogbonge services like free consultation, medication distribution, free eye test and glasses, distribution of gift items, among others. Belle sweet the organizers as dem yarn about the event and come talk say dem go carry the outreach enter all the seven local government areas for Edo South. The purpose why we dey here for this outreach na to support one of our own brother and a friend. His name na Barrister Osarodion Ogie. Na him make us come. And we feel say most time he don do so many things for us also. Many people don benefit through am. And we believe say this na the only opportunity wey we get also to take return back with all the good things wey he don do for us. Like me, I just see the two candidates. The two candidates na candidate wey be say dem dey sure. Their rapid movement no be wetin dem fit compare with other place. Me, I dey support am with my heart. I say I go work for am for free. That is why we come here to say we go support am with this outreach, so that our mama and our papa go also benefit from this movement wey we dey make. Those wey get eye issue, those ones wey be say dem wan check their BP level and the rest. So many things dey go on here. So I believe say with this one, we dey work for the man wey sabi, which is Aswe and Ogie. Na him make us come here. And I believe say by the special grace of God, God go do am, he go win, and he no go disappoint us. Na my belief be that. The person wey we dey refer to as gold standard old boy for Erosa Grammar School, the person of Osarodion Ogie Esquire, former chief of staff, former commissioner, and currently the secretary to Edo State government, and to the glory of God, the deputy governorship candidate with Aswen Ighodalo for PDP ticket for Edo State gubernatorial election wey dey come up for September 21st, 2024. Na because of am we dey do that. When we call am gold standard old boy, na wetin any school wey get old boys association like us, na wetin dem expect. If old boys cry go meet am for morning o, e get ears. If dem tire o, e get shoulder wey dem rest. If dem dey lost in wandering contemplation, e get good thing wey go tell dem to move dem forward. And our school today na factor of progress to get things done for that school. And the many things wey you don do, not only for the infrastructure for the school, but for old boys in general. Like the way Benin people dey talk am, Ogo Maharotie Eri Kanaba, e dey there for everybody. Both the old students wey dey there before am, im classmates, and the ones wey dey junior to am, even the ones wey dey far junior to me. When dem see Ogie, dem see hope. So we come gather as old boys vanguard for Aswen and Osarodion Ogie to encourage the good people of Edo State, the good people of our various local governments and wards to support and vote for this ticket of Aswen and Osarodion Ogie for governor, Aswen for governor, Ogie for deputy ticket. And by God's grace, all of us, na cooperation rice take dey full pot. Cooperatively, we go campaign every day. We go waka all the nook and crannies of Edo South to make sure activities like this of giving back to people, we go continue am, and we go do the road work and campaign wey we fit do, because our own dey the ticket. So this health outreach wey you dey see so, this medical outreach wey you dey see, na one of the ways wey we fit say we fit take support our candidate Osarodion Ogie for make am succeed. We bring this one to tell people know say if we fit do this one, we go do more. Na one of the things na be this one, and we go do more. We go do more. Gifts, we go distribute gifts. This outreach wey you see so, we are going to do it na seven local government in Edo South. Na we wan do am. Reach people wey no fit reach medical facilities or get medical attention. So actually, as you see the leaflet, free medical services, medical glasses, test and the rest things, na some of the things wey we dey do. So you wey hear, make you tell people say Old Boys Vanguard dey behind Ogie gidigba, and by the grace of God, we go succeed. We are here in solidarity for our person, Osarodion Ogie, by implication also Asue Ighodalo. Now we take come here, bring some medical outreach to Ward 4, Bobara. So I would more tell the people say yes, we are out to help them. Say if Ighodalo and Ogie enter as the governors of Edo State, in fact, the Edo State go become a better place for all of us. So that's why we came here with the medical outreach, share gifts, give free glasses. You can see the people, they are happy. We be members of Vanguard for Asue Ighodalo. And this Vanguard is made up of Eroba students, Erosa Old Boys Association, where our brother, our oga, our papa go, Osarodion Ogie. We come out because of the kind person wey Osarodion Ogie be. Those of those people wey know that school that time, if you go there now, the work wey Osarodion Ogie use him hand do there, I go make una open mouth for ground. So we dey beg everybody, make dem come out, make we support this our brother, this our papa, make he enter that seat, because we know say better work dey front wey he wan do. Today, we wey be the Eroba Old Boys Association, we come out for medical outreach for Ward 4, Ikpoba Oha local government. And e dey touch everybody for this local government. From this local government now, we'll still go do am for Oredo, do am for Ego, do am for other local government wey dey Edo South. So we dey beg everybody wey know the work wey this our brother don do, make dem come support us. Make we fit carry this work reach the final end. And I'm assuring you, Edo State na forward ever. We no go ever go back. CEO Heritage Mission Clinic, Dr. Emmanuel Ojo, wey also be part of the Eroba Association, come yarn say the reason for the outreach na to reach the public on behalf of the candidates. This na the beginning of good things wey dey come. So I came all the way from America to join hand with the people here to work in support of Asue and Ogie, because I believe so much in them. So that's why we organize this medical outreach today for them, to reach out to the people, to talk to the people, say Asue and Ogie are the people wey go lead for the next 8 years. So wetin we do here today, see people check their blood pressure, check their sugar, we check their eye, give them glasses, give them drugs. We also give them gift, shoes, t-shirts, makeup bag, just to let them know say better thing dey come Edo State. So like I talk before, I believe so much in Asue. Vice Chairman and woman leader of the PDP Ward 4, Alex Okoje, and patient Aisa Bongboma and some beneficiaries of the free medical services come throway salute to the organizers and come reaffirm their support and trust for the candidates. I am happy that our amiable candidate and those that are supporting him, I'm happy that they bring this kind of facility to this world, which we have never seen before. We are so grateful, and I thank the member, and I thank the body that bring this facility. I benefited from it. I was given drugs for my BP and other ailments that I could not been able to afford. I was given it for here. So I really thank them. They do well. God go bless them. And I pray that our candidate will benefit, will come the next governor of this world, which is Asuen Ighodalo and Oje as the deputy. So God bless the body that bring this facility to this world. Almost everybody in this world benefited on this facility. Today na great day. So we appreciate the people wey bring this program come. Very, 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 very good. As we dey here so, many, many people don come. They share many things for us, healthcare. So we thank the Old Boys Association. We thank them well well. We thank them for the good wey dem dey do for our papa, Osarodion Ogie, to make the party dey happy. All of us dey happy well well. They do well o. So I thank them. I appreciate all my women, everybody for Ward 4. All of us appreciate for wetin dem do for us. We need more. We still need another day, make dem still come another day, because this one day e no reach. My name na Vivian Okoro. I wan say very big thank you to Erosa Old Boys Association for this outreach wey dem bring come our Ward 4. I did my blood test, they checked my eyes, they gave me glasses and some drugs. I want to say very big thank you. We are grateful. Ward 4 is grateful. I thank God for the life of Erosa Anglican Old Boys Grammar School. We come here today, come do free, give people free medicine for health. I'm a beneficiary. They even give me eyeglass, check my eye, check my BP, check my sugar. I'm very happy. I thank them very much for supporting Asuen Ighodalo and Osarodion Ogie as deputy incoming governor. I pray God Almighty to give them more strength to move round and treat other people from other local governments. Barrister Osarodion Ogie, Asuen Ighodalo, dey bring people make from doctors make dem come check our body. Na im make me come here. They don check my blood, e dey alright, no sugar. Then they don still check my eye, na im dem give me this glass make I dey take dey see. And dem give me drugs wey I go dey drink, say my BP high small, make e for come down. Na wetin dem do for me be that. Then na im dem say make I still relax, make dem check am, because e get drug wey dem first give me when I take for here. Dem say make I relax for this chair wey you see me so. Dem go still check am again whether e don come down, or make dem for know wetin dem go do. I thank members of Old Boys Association, Erosa Grammar School, for the work well done for bringing these people into our community. May God bless them in Jesus' name. Today, I dey happy well well, because you see these things wey dem give me for my hand, especially this eyeglass. I don dey try make I take am, but I no fit because I no get the money. I don dey waka waka, money no dey. Make you see now, people wey God go bless, see tablet wey dem give me. The one wey dem no get, dem even say make I go buy. So I thank the doctors, I thank the Erosa Old Boys Association wey God bring. And make una no throw away una vote, because na umbrella na im be the leading party. Person wey no dey think of only im own, e dey think of another person. E good make we follow am. I'm really grateful that a set in my secondary school is doing something like this. I want to tell una, Erosa, I thank una very well. Wetin una come do for Ward 4 when I be ward leader in Ward 4? I have benefited this my glasses, and the people we are bringing out, they are really massive to benefit from this good work of Egoba, because we want to promote the best. Egoba, we are promoting the best candidate for this coming September 21st. You see, as we take dey here, we no wan hide. Our principal, e dey here, na our own Egoba, senior man. The people wey dey here now, we make sure say they come receive the good work wey Egoba dey bring come for this medical outreach. Very many of them, they are very happy with me and the set, because as a leader, I will make sure that I called out people to come here. So we are happy. We are happy to receive them. We are happy for the candidacy of Asuen Ighodalo and Ogie Osarodion. We are going ahead. We are going to deliver our principals. The association come yarn say the next local government area wey dem dey carry the medical outreach go na Egor local government area of Edo State. Make una no forget say, as we see am, na so we dey talk am. We no dey take blame. From Ikpoba Okha local government area of Edo State, Ekata Ojesole, TMC TV News.